Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada video kali ini kita akan melihat bagaimana mesin gerinda tangan ini ya, hand grinder, akan kita gunakan untuk menjadi circular saw, menjadi gergaji putar ini. Nah, ini adalah gerinda tangan murah meriah merek Ryu dan dia adjustable ya, putarannya bisa diatur. Dan pengalaman kami untuk menggergaji ini putarannya itu di maksimum ya di 5 atau 6 gitu. Nah kalau yang tipis kayak gini triplexnya saya kira di 5 cukup, tapi yang tebal ya yang 18 mili tebalnya ya itu harus di 6. Nah ini kita pasangnya sebetulnya ke spakbornya itu gitu ya. Ya dudukan ini kita beli harganya di sekitar 50 ribuan nih, saya agak lupa nih detailnya ya, tapi nanti bisa dikoreksi di deskripsi harga aslinya. Tapi ini ada lengkap nih, sudah ada juga pengumpul debunya nih, kayak knalpot debunya nih nanti terkumpul di sini nih. Nah kita pakai blade yang seperti ini ya, saw blade ya, ini yang 4 inci itu ya diameternya. Kemudian ini bisa sampai 5000 rpm tuh ya. Oke, tanpa berlama-lama mari kita langsung buktikan. Ya, dan untuk keselamatan kita pakai masker ya. Kemudian kita nyalakan juga kipas nih supaya debunya pergi. Nah, yang perlu diperhatikan ketika menggergaji ini belum tanpa guide ya. Jadi langsung saja dianggap gergaji biasa, sudah digaris dulu. Ini ada triplex bekas ini. Nah, langsung saja coba kita nyalakan. Hati-hati ya. Nah, ini harus dipegang ininya. Nah itu ya hasilnya udah cukup bagus ya tuh, rapi nih, rata ya, jadi sangat efektif. Nanti kita lanjutkan untuk yang tebal ya. Ini yang tipis gampang banget, bisa ngebut sebetulnya ya. Oke, nanti kita lanjutkan dengan yang tebal. Nah ini kita coba potongan yang kedua dengan ngebut. Nah, gitu ngebut. Sekarang kita coba untuk memotong multiplex tebal setebal 18 mm. Dan ini karena multiplex bekas sudah ada catnya, dan di bagian bawah itu tuh sudah ada wallpapernya ya, berupa busa yang motifnya batu bata. Jadi ada tebalnya sekitar setengah senti itu ya, setengah senti sampai 1 senti. Jadi nanti di bawahnya akan ada sisa-sisanya karena memang ada wallpaper busa itu. Oke, baik, kita akan mulai. Kita mulai nyalakan ya sang gergaji dari gerinda tangan ini. Dan ini tidak menggunakan guide besi yang dijepit ya, karena ayah sudah cukup pede kok gitu. Kita menggunakannya tanpa guide juga udah bisa cukup lurus, cukup akurat. Nanti kita lihat hasilnya ya, tanpa guide pun sudah cukup baik hasilnya. Nah ini sudah selesai. Nah di bawahnya nih tidak langsung buntung begitu ya, karena tuh ada wallpapernya tuh, ada busanya sekitar setengah sampai 1 senti. Tapi kalau hasil pemotongan multiplexnya sendiri ini sudah cukup memuaskan. Bagi kami yang hanya punya gergaji tumpul, ini adalah alat yang luar biasa. Semoga video ini bermanfaat. Terima kasih.